Sebuah alasan mengapa aku mendaki gunung. Kehilangan membuat banyak luka dan lara yang memenuhi hati dan jiwa. Terkadang ego ini menghasutku untuk kembali memikirkannya, mencoba membiasakan diri tanpa kehadirannya. Bukanlah hal yang mudah. Kini aku sadar, datang dan perginya seseorang biarlah menjadi pelajaran dan kenangan. Suka tidak suka, lukalah yang mendewasakan kita. Hanya tindakan bodoh bila membiarkan diri terus tersakiti berulang kali. Akhirnya kutemukan jalanku sendiri. Perjalanan singkat yang membuatku tenang dan perlahan menyembuhkan hati yang terluka. Alam tidak akan pernah marah meski kau jadikan sebagai pelarian. Rasa lelah yang kita dapat akan setimpal dengan pengalaman yang kita dapat. Keindahan alam sudah lebih dari cukup untuk mengobati lara hati. Namun, kita tetap harus menjaganya agar tetap asri. Terima kasih, alam semestaku. Salam lestari.